Sisimiuni tusagassat takusassallu isiginnaarluarisi. Qeqqata Kommuniani suliffeqarfinnit assigiinngitsuneersut arnat angutillu 50-it missaanniittut aqutsisutut ilinniakkaminnik naammassinneqqammerput. Ilinniarnerminnilu kalaallisut oqaatsigut atorneqarmata iluarisimaarpaat. Tunngaviusumik aqutsisutut naammasserlaat eqimattanut marlunnut agguataarsimasut 48-nillu amerlassuseqartut immikkoortuni sisamani atuagarsorlutillu suliffimminni misilitsittarsimapput. Taakku Maniitsuminngaanneerlutillu Sisimiuninngaanneerput. Ilai suliffimminni aqutsisutut ingerlatsisooreerput, ilailu aatsaat aqutsinermut ilinniagaqarlutik. Taava ukua sakkussat pissarsiaat tassa ulluinnarni ingerlaarnermini suliffeqarfiup iluani oqinnerusutut aqutsinermini pissaqarlutik. Aqutsisunngortut iluarisimaarnerarpaat ilinniarnertik namminneq oqaatsitik atorlugit ingerlanneqarmat. Assingusumik ingerlatsinikuugaluarpunga kisianni taama qaffasitsigisumiunngitsoq. Kisianni uani pissarsiaqarnarnerujussuaq aamma kalaallisut ingerlannera uagutsinnut pitsaanerujorujussuugami oqaatsigut atorsinnaallugu. Nammineq oqaatsitik atorlugit periarami, pikkorissarneqariarami soorunami annissassaqarnerullutillu taavalu aamma oqariartuutsit imaluunniit oqariaatsit imaluunniit ulluinnarni assersuutit atortakkat nunatsinninngaanniit pisut aallaavigalugit oqalunneqarami taava aamma tassani immaqa pissarsineq annertuvoq. Soorlu teoriit Danmarkiminngaanniinnaanngitsut kisianni maanngaanneersut. Ulluinnarsiutillu maanngaanneersut. Kalaallinut naleqquttumik taavalu ulluinnarni sulieriusitsinnut tulluarsarneqarsimallugu. Tassa kalaallisut uagut nammineq isummeriaaserput nammineq annissinnaallugu, oqallissinnaalluta, nammineq oqaatsigut atorlugit tassani tunuarsimaarnannginnerujussuugami. Aqutsisunngortut ilarpassui suliffimminni aqutsinermik misilittagaqareerput, maannakkutulli ilinniagaat tunngaviusumik aqutsinermut tunngagami iluaqutigilluassagaat ilinniartitsisuisa qularinngilaat. Pingaartupilussuuvoq aamma inuttut imminut qiviarsinnaanissaq, imminut qiviarneq taavalu aamma attaveqaqatigiinnermut tunngasuni ulluinnarni aqutsinerminni atugassariamikkit aamma attaveqatigiinneq aamma akerliartornermut tunngasut taavalu aamma ukua allannguiniarnermi, aqutsinermi aamma allannguiniarnermi aamma sammisaqartarlutik. Allagartartaarnerinnaanngilarli. Paasisanik arlalissuarnik pissarsivugut tamatta, inuttullu ineriartorfigisimallugu. Ingerlaarnerminni pissarsiat annertoorujussuartut takuagut aamma tunniussisimalluarlutik taavalu aamma aqutsisuunerminni ilisarnaatitit assigiinngitsut pigereermassuk taamaammat tigusaa annertoorujussuuvoq. Aamma inuit pissarsiaqartut malunnartorujussuuvoq taavalu aamma maaniinnaanngitsoq Maniitsumi. Aamma imaattoq taamatut paarlaatseqatigiinneq oqaloqatigiinnissaq pilersillugu iluartorujussuuvoq. Aqutsisunngortut tamaasa pilluaqquagut. Timikkut innarluutillit Sisimiut timersortarfiani misiligutitut akeqanngitsumik peqqissaatigalugu eqaarsaartinneqartarnerat ukiumi nutaami ataavartumi ingerlalernissaa atuisunit kissaatigineqarpoq. Tamannali kommunip akuerissaneraa pillugu timigissartartut tusarsiikatalerput. Arpattaleriartuaarpunga taavalu aamma makkua suli siaarluarsimanngitsut ujalukka qitulipput. David Møller, milikartoornermi kingorna innarluuteqalersoq, allat peqatigalugit akeqanngitsumik sapaatip akunneranut ullut pingasut timigissartarpoq. Tamannalu ukiumi nutaami suli periarfissariumallugu tusarsiiginnaleqqavoq. Decembarip tallimaat suli tusaaqanngilaq ullormut qanoq issanerpoq. Kisianni ulloq manna tikillugu annertunerusumik tusaaqanngilagut. Timimikkut innarluuteqalersimasut Sisimiut timersortarfianni misiliutitut akeqanngitsumik peqqissaatigalugu ukiaq fitnessertinneqartalerput. Taamatut timigissartartut peqatigiiffiliorput ingerlariaqqinnermik atserlugu. Akeqanngitsumik timigissartarnerup ukiumi nutaami ingerlaannarnissaanut kissaateqarlutik kommunimut novembarip 7-aani allakkiorput. suli akissutissiffiginngisaminnik. Kingullermik oqaloqatigigakkit 21-ani paasiniaaffigalugit imatut paasitikkaminnga familieanlæggenimut ingerlaqqittoq. Kisianni suli naamik tassa 21-anili novembarip saaffiginneqqikkaluarpunga tassa suli akineqanngilagut ilaa. Peqqissaatigalugu fitnessertartut qaammatinni kingullerni marlunni timigissartarnerminni iluarisimaarnerulersimaqaat. Tassullu inuunera pissarsiaqarfigalugulu iluaqutigisorujussuuara naatsumik taassagukku taamatut ilaa. Utoqqaanerup suliaritinnermi kingorna iluaagisani annikinnerulersut misigai. Malugaara ullut marlulluunniit eqaarsarinngikkaangama timami malugisara. Taamaammat assorsuaq inassutiginerpoq taamaattut aggertarnissaa iluaqutaanera malunnartorujussuugami. Nukillaarnermillu nappaatillip pinermiit pinermut pitsanngoriaatit takusinnaavai. Iluaqutigeqaara qaammat ataaseq immaqa sinnilaarlugu, arpattarunnaarnikuuvunga taava tallimanngormat 30 sekundit arpappara. Taava massakkut ullumikkut pingasoriarlunga minutsi atalisimaannarlunga arpappara. Taama iluaqutaatigivoq. Isumaqarpunga annertusartariaqartoq taanna. Ukioq naanialerpoq misiliutitullu timigissartarfimmi akeqanngitsumik peqqissaatigalugu fitnessertitsisarneq naammassingajalerpoq. Piginnaaneqarnerulerusukkaluarluta maaniittarnerput iluatigisorujussuarput, taamaammat kommuni nukingisaarparput massakkut, taamatut oqarpunga. Nukingisaaqqipparput akissuteqarasuaqullugu ilaa ukiumi nutaami nalugatsigu tusaaqanngilagut qanoq ingerlaqqissalluta, tassa ukiut nutaat tungaanut, ukiutoqqat tungaanut manna ingerlasinnaaneq akuerisaaqqavugut suli. Timimikkut innarluuteqalersimasut siusinaartumik sulisinnaajunnaarnermusiaqartinneqartut akiligassat tamaasa akilereerlugit nammineq akilikkaminnik timigissartarfimmiittalernissaminnut akissaqannginnamik tapersersorneqarnissartik pisariaqartippaat. Eqqarsaatigigutsigu maanga soorlu timersoriassaguma ilaa. Amigarput akitsuutaasoq. Timigissartarfimmiittartut akunnerminni eqqartuisaraluarput namminneq qanoq akiliisinnaassuseqarnerlutik. Tamatta misissueqatigiittarlutalu, eqqartueqatigiittaraluaratta tamatta uunga killittarpugut, naamik akissarput killeqarpallaarpoq, pisartakkagut assigiinngitsorujussuupput taavalu aamma naluara iluarsiissutigineqarsimanersoq assigiiaannarmik pisarnersugut, kisianni tassa maanga akiliuteqartarnissatsinni immikkut suli ajulaarami taama oqarpugut ilaa, taama oqarpunga pissutigalugu akissaqanngikkallaratta suli. Tusagassiap matuma naammassinissaa sioqqullugu Qeqqata Kommunianiit suliamut tunngatillugu ajoraluartumik oqaaseqartitsisinnaasimanngilagut. Qimmit qimuttut nunatsinni ikiliartuinnartut tammatsaaliornissaat sulissutigineqartariaqartoq Issittumi qimussertartut Arctic Nomadsimi oqallinnerminni pingaarnertut oqariartuutigaat. Jeg tror, noget af det vigtigste, det er, at vi som mennesker ikke glemmer, hvordan det er at have hundene omkring os. Jeg tror, at allerede Isumaqarpunga inunnut pingaaruteqartoq qimminik avatangiiseqarnermi pissutsit qanoq ittuunersut puigunnginnissaat. Maannami qimmit illoqarfinni arlalinni illoqarfiup avataanut inissinneqartalernerini qimmeqarnermi ilisimasat puigoriartorneqarput. Qimmeq takuinnarlugu paasiuminaatsinneqartalerpoq nuannaarnersoq, annilaanganersoq, kaannersoq, saassussilernersoq imaluunniit ikinngutinnersuunersoq. Qimminut ungasilliartuinnarnerput ilutigalugu ilisimasakilliartuinnassaagut. Pisariaqarsorivara qimminut qimuttunut attaveqarnitta puigorneqannginnissaa. Mianerinngikkutsigu puiguvittussaavarput. Qimussertartup oqariartuutit taakku ilalerpai. Qimmeqarnerullu ineriartorteqqinnissaanut siunnersuuteqarpoq. Pilerisaarutigineqarnissaa qimmeqarnerup taavalu massakkut soorlu pisiniarfinni pisiniarutta qimminerisassaappugut ataaseq 370 kroneqarpoq. Taava taanna assorujorujussuaq ataatsimeersuartuninngaanniit akisuuneqarpoq soorlu ilaatigut ukiup qanoq ilineratigut soorlu piniagassaq ajornarsisarsimagami soorlu avannaaniunerusoq. Taavalu qimminut iisartakkat taakkua puisit 20 kiilukkaartut taakku atugarilertarsimallugit kisiannili akisuallaarlutik. Taava ilaatigut aamma taanna pissutaalluni akisuallaarneri ilai qimmeerutilersimasut taamatut malugivarput. Qimussertarnerlu angallatitut arlalitsigut unammillerneqarpoq. Qamutit motorillit ajoraluartumik ingasattorujussuarmik massakkut amerliartorput. Ilaatigut banki aviisitigut neqeroortarput. Oorinik atorniaritsi, snescooterisinniassaasi. Taanna aamma illuatungaatigut oqimaaqatigiissaaqataannginnami. Soorlu qimmeqarneq imatut uagut maluginiarparput soorlu tapersersorneqarujussuarpallaanngitsoq. Politikerillu oqalullutik turistininnguup nunatsinnut tikeraartoqarniarli. Taavalu taamatut ingerlasoqarnerpat qimmissaarutissaput. Arctic Nomadsimi isumasioqatigiinnermi oqariartuutit maanna katersorneqarput. Issittormiullu peqataasut oqaaserisaannut nutserneqarumaarput. Og vi er ved at få det renskrevet på sekretariatet på Ilisimatusarfik i Nuuk. Og når det er sket, Oqariartuutigineqartut Ilisimatusarfimmi allattoqarfimmi allaqqissaarneqaleruttorput, kingorna tulleriiaariumaarpugut suliniutissanik. Suliniutissat oqaatsinut sisamanut nutserneqarumaarput, siammarterneqarlutillu. Og så må vi se, hvad der sker derefter. Isumasioqatigiinnerup saniatigut qimmip sananeqaataa pillugu aamma qimussertartuuneq pillugu ilisimatusartoqassaaq. Det, der jo er så dejligt, det er, at Ilisimatusarfik i samarbejde med Statens Naturhistoriske Museum jo har lavet et 3-årigt forskningsprojekt, som også vil komme til at gå meget i dybden. Ilisimatusarfik aamma Statens Naturhistoriske Museum suleqatigiillutik ukiuni pingasuni tulliuttuni ilisimatusarnissamik aallartitsipput, qimussertartuunermik qimmimillu itisiliillutik ilisimatusassapput. Sapaammi politikkikkut oqaluuserisatsinnit ilisimatusartuniillu paasisat inuiaqatigiinnit iluaqutigineqartussanngorlugit ingerlateqqinniarumaarpagut. Qimmeq qimussertarnerlu pillugit atuarfimmi atuartitsissutigineqartalernissaat aamma siunnersuutigineqarput. Taamatullu tammatsaaliuisoqarsinnaavoq. Atuartut ukiuunerani immaqa sammisarisassagaat soorlu sapaatip akunneranut tiimit qassiussagaluarnersut taava ilinniartitsisulerlutik. Qanoq analiortarnersut, qanoq qamusiortarnersut paasitsinniutigalugu. Arctic Nomadsimi isumasioqatigiinnermi kulturimik naalakkersuisoq Doris Jakobsen peqataavoq, tusagassiuutinullu nalunaarummini oqarpoq qimussimik tammatsaaliuinissamut peqataajumalluni. Immap naasuisa ilaat qeqqussat utoqqaat ilaanni inuusunnerusuniillu peqqissaatitut iluaqutitullu atorneqartalersimapput, misiliisimasulli ilaqarput iluaqutiginninngitsunik. Novembarip 21-ani uteqqaalaassaagut. Qeqqussanik panertitsilluni nioqqutissiortartoq Ulrik Maki Lyberth nioqqutissiarisartakkani pillugit utoqqaat ornittagaanni Inneruulani saqqummiivoq. Isersimasullu tusarnaarluartorujussuupput apeqqutissaqaraangamillu aperiinnartarlutik. Ulrik saqqummiiginnanngilaq, tunisassiarisartakkanimi misilinneqarniassammata takkussimasunut ussertippai. Ullut 15-it qaangiuttut Inneruulanukaqqikkatta utoqqaat pisarnermittut katerisimaarujoorput. Ulrik Maki Lyberthillu saqqummiinerata kingorna qeqqussat misiligarneqartalersimanersut paasiniarparput. Aappariit Kaalat Piinialu qeqqussat nioqqutaalermatali misileraalersimapput. Piinia isikkamigut qilusooqqajaasarsimagami Kaalallu timimini ippigisaqalaartuartalersimagami. Ullaakkorsiorama tamatumunnga isigassanut akuliuttarpakka. Pinngilaaleraangakkit inuunera malugisarpara uanga soorlu. Taamatut taaqqungallu inikkallugu. Tamakkutuleraangama friskinngortarpunga. Suppituaangattaluunniit akuliutilaarlugu akuutituannavippakka arlaannik. Maki saqqummeereersorlu. Misilikkusoqaakka. Aqaguaniit niviarsiaraq ullormut 5 gramminik qeqquartortalersimavoq. Taava 5 grammi kueriarlugu imernut imertarpakka. Taava aatsaat suliassat nerisannut akulerullugit misilippakka. Qeqquartortalinngikkallarami tallumigut kajorujuttumik nuaqalaartuartarsimalluni niviarsiaraq oqaluttuarpoq. Taakku atulerakkit peeruppoq. Taava sapaatip akunnera una naasoq atunnginnakkit ullut marluk. Taava taanna ila takkuteqqikkamik taava oqarpunga, nå, atorniarlakka iluaqutaasunuku. Qeqqussat Maki Seafoodimiit nioqqutaaleqqaarmata timimut pitsaasumik sunniutigisinnaasai Aanannguup nalornissutigeqqaarsimavai. Taamanikkut upperivallaannginnakku. Misiligarsimavaili kingornalu asooraluarlugit. Oktoberimili seeqqumigut suliarineqareernermi kingorna iisartakkanik nipaallisaatini assut atuisimavoq. Makilu utoqqarnut qeqqussat pillugit saqqummeeriarmat misileqqikkusummeriaramigit iisartakkanut taarsiullugit ullormut 5 gramminik qeqquartortalerpoq. Taavalu malugilerlugu iluaqutigalugu. Pullattarninnullu, anniarujussuarninnullu seeqqummik suliaritinninnut. Assorujorujorujussuaq uanga oqarsinnaavunga. Assortugassaanngitsumik malugivakka atorneqarsinnaasut. Qeqqussanik misileraasut assigalugit Marti Kasaap misilissimagaluarpai. Kisianni tarajornimmata, ila tarajorlu saarineqaqatitsinnut aamma annertuumik sunniuteqartarmat taamaattoq paasigakkit asoorpakka. Sunniutaat. Marti Kasaap tusarsimavaa inuit ilaat qeqquartoqqunagit nakorsamiit inerterneqartarsimasut pissutigalugu. Nerisatta timitsinni iluaqutissartaanut avammut tunioraasoq. Taanna akoqaserneqartarsimavoq qeqqussalik, qeqqussanngooq sakkortoorujussuarmik juummik akoqarput. Taamaammallu mianersuuttariaqarlutik. Taannalu mianersoqqussut ataqqivara pissutigalugu nakorsaq tamakkunani ilisimasalik taama erseqqittigisumik oqarmat. Misileraasulli atuilersimasullu qularatik qeqqussat panertitat timiminnut iluaqutaasarnerarpaat. Aamma inuummarinnartutut oqarsinnaavunga malugalugit. Timinnut oqinnerusutut misigilernikuuara, nammineq timera iluarnerusut taakku atoraangakkit. Iluartorujussuupput. Iluaqutigisorujussuuakka. Aamma peqqissiminanngillat. Paasinngilara sumut iluaqutaasinnaanerat. Soorlu ippigisakka imatut ingasarujunnatik. Iluaqutiginnittunummi qanoq isumaqarpit? Namminneq inuk ila misigissutsimivut taama oqartarpoq. Kisianni unaana uanga piinnaranga nakorsaq oqarmat tamakkunannga nerisaqarussi una akoqasarneqassaaq. Qeqqussanik atuilersimasut oqaatigaat iluaqutaassusiat malugissagunikku nerilaartuartariaqarlugit. Tassami iluaqutaappata taava iluaqutaanerit malugissagukkit ullut tamaasa atortariaqarpakka ataasiaannarnanga. Iluaqutigalugit misigivakka. Massakkut ullut tamaasa atorpakka pinngitsoorsinnaanngilakka. Iluaqutigigakkit. Kaalallu qungujunnartunngortitsilaaginnarpoq. Aa, qivillarama kalerrikkumaarpassi. Suu iluaqutigeqaakka, iluaqaat. Kisianni tassa akoqanngilaq. Suu, akoqanngilaq, tassa pinngortitaminngaanniit. Utoqqaat ornittagaat inneruulat aallakaatitsinissatta tullissaani takusaqarfigeqqikkumaarparput. 74-inik ukioqalerluni inuuissiortup Sisimiuni utoqqarnut innarluutilinnullu juullerpalaartitsineq nalliuttorsiorfigilluaqaa, juullerpalaartitsinermilu pisuallat aamma malinnaaffigaagut. Maani Inersuarmi juullerpalaartitsinermi takkukkut tamassi. Uangattaaq ilaqutariinnermi ataatsimiititaliaminngaanniit siulittaasutut tikilluaqquusuppassi. Utoqqaat 300 sinneqartut naapipput, ilaat inuuissiorpoq. Juullerpalaartitsisarneq aallartimmalli inuusuttut qangarsuarli malinnaavigisimallugu aammalu ikiuunnikkut ilaasarsimallunga. Nuannersigaluttuinnarluni ulloq manna tikippaa. Nuannertartorujussuuvoq. Ullumikkullu inuiaat eqqoqqissaangaaramiuk. Taamaakkami inuuissiorlungalu, tassani inuuissioraangami pisoqartarami. Ima utoqqaqatikkalu illartarpagut orninneranut, tassa inuuissioruma qaaqqugakkit hallimi. Kommuni akiligaanni. 75-ilinnguama taamaattoqanngikkaluarami. Ilaqutariinnermi ataatsimiititaliami siulittaasup juullerpalaarnermi ataatsimualaartitsinissaq pingaartippaa. Juullip qanilliartornerani aamma malunnartinniarlugu juullip isumaa aamma ilaqutariinnerup uummatit kissalaarfiup isumaa ila ataatsimualaartitik utoqqaat misigeqqilaarnissaat taakkua takorpiarneq ajukkatik ilagalugit pinissat. Juullisiutinullu erinarsorlutik akunniliisarput. Oqalugiarnerit saniatigut juullisannittunik poortukkanik utoqqaanerpaat kiisalu makitaasut tunineqartarput. Nuanneqaaq assullu aamma utoqqatsinerlu, uanga maani kisimiittuugama meeraqarnanga. Meeqqanik maaniittoqannginnami eqqarsaatikkut najortarpakka. Nuannaartarpunga aamma taamatut pineqarsimagaangama. Aamma ernutaaqqat ernutaqqiutillu puussiaarannattarput. Akunniliullugulu tussiaqatigiittarput, pingaarnerpaamillu imminnut juullimut kissaassaqatigiittarlutik. Ernut takumakka Maniitsumiittut, nissiaraatinnguara suusi, qanortoq juullisiorluarisi, ernutaqqiutinnguakka Nuummiittut, tamannguassi juullimik pilluaqquassi ukiortaassamilu pilluaqqullusi. Tassaapput Sisimiuniit tusartillugillu takutissinnaasagut. Naggasiutigissavarput Sisimiut iliveqarfianni sanningasup angisooq juullileriarmat qulleeralersorneqartoq. Unnussiorluarisi. Adventip sapaataasa aappaanni ualigaa Lars Peter Olsenip ernini Lars Olsen ikiortigalugu iliveqarfimmi sanningasup angisooq qulleeralersorpaat. Lars Peter allat peqatigalugit kajumissutsiminnik aasaq manna Sisimiut iliveqarfiat kusassarpaat. Taamanilu Lars Peterip eqqaatsiarpaa sanningasup angisooq juulleriartulerpat qulleeralersussallugu piukkoorutigalugu. Taava massakkut siunertaripajaarparput ukiulernerani immaqa sapaassuarnerani juullikkunnilu taamaattunnguanik qullernik ikkussisinnaassalluta nalliuttoqarneranili ikumatissinnaassallugu ikani sanningasumik anginermi. Nalliuttullumi takkunnissaat aaneralaarsuanngorpoq, Lars Peterillu piviusunngortikkusutani puigorsimanngilaa. Quusinniuna qulleeqqanik pilleriarmat centrummi aperilaarakku innaallagissamik pilinnaalluinerpoq. Qulleeralersuineq soorunami akeqarmat Brugseni aperisimavaa tapersersuisinnaanersoq. Brugsenilu qulleeqqanik tunissuteqarpoq. Taakkulu ikumatittarnissaannut pisiniarfeeraq Centrum Kiosken innaallagigamik tunniussisuusinnaalluni tapersersuiumasimavoq. Taakku qularnaasseriarmata Lars Peter ikiortiliinnarluni pisarnermisut ulapipallalaarpoq. Naammassigamilu taarsilernerani qulleeqqat ikeriaramigit sanningasoq alutornavippoq.